Ora, quando io fido il raspo, ti lascio lì per chi c'è ... 3 ore alle 5 ore alle 3 ore alle 2 2 2 2 2 2 3 4 5 5 5 5 5 5 5 5 5 6 6 7 8 8 8 8 9 9 10 11 11 12 12 12 13 14 12 13 14 15 15 15 15 16 16 17 18 15 15 16 16 16 17 18 19 19 20